Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ Kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yaba anabi Yisahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Di daa pun nyɛ anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini, ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini n-yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. Ali Maula, Ali Maula, Ali Maula, Ali, Ali Maula, Ali Maula, Ali Maula, Ali. من كنت مولاه فعلي مولاه من كنت مولاه فعلي مولاه اللهم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وحبيب إله العالمين أبو القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجز وطهرهم تطهيرا قال الحكيم في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العلي العظيم وقال رسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وإترتي أهل بيتي ما إن تمسكتم بهما لن تدلوا من بعد أبدا صدق رسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم ما به annabi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa bin balgi ka chɛ al'umma maa ni zimsim wa ti ti garanti tin yɛn gbubi shɛli ka ti ku be wahala ni tin yɛn gbubi shɛli ka ti ku ka ti yɛla yɛn ne ni ni ka ti gbubi taba ka yu taba ka mali naŋgban yini lala garanti shɛli annabi ni ti ti maa dini nyɛ dini annabi n yɛri ti adibu auladakum ala salasin Wumsimiya yi bihi yi iyaali tam yɛla ata zuɣu, hubbu nabiyukum wa hubbu ahli baytihi wa qira'at al-Qur'an. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o kpaŋsi ti yɛra ni ti kpaŋsim ti bihi ni ti iyaali n dun tam yɛla ata zuɣu ti daa nabi yurilim ni o dolibu Ti daa nabi yiŋnim maa ahlul bayt bu yurilim ni bu dolibu ni Kur'aani karimbu ni di dolibu. Lala ka o yɛli ti maa. A ti gbaai ka chɛ shɛli zaa gaŋ di puuni a luya yɛla maa ku chaŋ straight. Ti yi gbubi annabi ka gbubi ahlul bayt ka gbubi Kur'aani ti tiligiya. Chaŋ ti gbaai shɛli ka chɛli a piibu m-bala. Domiya Naawuni, di saɣindi ya annabi suhu, di zaŋ ya suhu yurilim, ka di yɛn nyɛla shɛba zuɣu ka yi kpalim niŋda, don di niŋ lala. Annabi yɛla mi clearly, yɛla ata, o yurilim, ni o ahlul bayt o yiŋnim maa, ni Kur'aani karimbu. A ti kpaŋsi zaa yini ka bahi din kpalim maa ya, yɛlli m-bala maa. Di bi deera. Naawuni zom ti di niŋ bɔ. Haji Adam a be yoma chɛ ka ʒii maa niŋ haske pahi. Bismillah Haji Adam ka a sala annabi titi. Allah sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi. Sallallahu ala Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Haji Adam ti paɣaya. Lala n-nyɛli 2021 ti tafsiri pun chanimi ni taachi. 2021 ti taachi nyɛla bɔhigu n-nyɛli Kur'aani zaashee salo maa ni nyɛla dini. Dini n-nyɛ ti taachi n Duuma Naawuni niŋ ti di katari suŋ ka Kur'aani ka di tooi nya di zaashee salo maa puuni. Naawuni niŋ lala ti ti ma bihi. Lala n-nyɛli zuŋɔ ti malila quotations dibaayi. We have two quotations for the day. One, Imam Ali alayhi salatul musallin advised Shia not to hate what they don't know. He said, and I quote, Do not hate what you do not know, for greater part of knowledge is in what you don't know. Imam Ali Balam. The second quotation, Do not follow majority, follow the truth. Imam Ali. اللهم صل على محمد. Bi Imam Ali yɛlimiya o advice la o niŋla o shi'am nasiha. Ni a ni bi mi shɛli di zaŋdi jɛlinsi dolli. A ni bi mi li maa di zaŋ jɛlinsi n-kpari li ka yɛli wula, Do not hate what you do not know. Di mali jɛlinsi ni a ni bi mi shɛli. For greater part of knowledge is in what you don't know. Baŋsim di galisim ni bɛ shɛli polo nyɛla yaɣa shɛli nyin ni bi mi di ni galisi. Baŋsim yaɣa shɛli nyin ni bi mi maa di ni galisi. So di zuɣu a bi mi shɛli di zaŋ jɛlinsi doli li ka a zani yim kamani o ni advice shɛli polo bi bɔhi a bɔhigu bee yɛltɔɣa yi zani ka a ka di baŋsim ka a yɛli laa adiri. N bi mi ka yɛli la adiri nisfal ilm. Bi bɔha ka a yɛli n bi mi baŋsim pirigili ka a mali maa. Domin a mali baŋsim din baŋsira ni a bi mi. A bi mi ka tom mali di baŋsim baŋ ni a bi mi. Domin ti mali shɛli ka di booni li jahlul murakkab. Dini n-nyɛ a bi mi ka tom bi mi ni a bi mi. Maa mi mushkila m-bala maa. Ban bi mi yi di yɛn fo naŋgbankpeeni naan ku beni. Biɛhigu lala n-nyɛ li. O ka o chaŋ tooni ka lahi ti nasiha shɛli din pahiri n-yi maa, Do not follow majority, follow the truth. O yɛrimi ni a miri ka a yɛli ni ka a doli galisim. Dolila yɛlimaŋli. Miri ka a doli galisim. Dolila yɛlimaŋli. Ka n yɛri ni daaima a ti ʒi a ko ka gbubi yɛlimaŋli nyini n-nyɛ majority. Salo yi galisi ka bi gbubi yɛlimaŋli saɣiri m-bala maa di bi kuri buchi. Domin Naawuni ŋun baɣa ka lala ʒiri maa. Shiri di malisimi. Yi laɣim ka wula ka yɛri ni di tomi yi noli ŋma ʒiri. Shiri din kuli malisimi. To ka a baŋ yɛlimaŋli ka doli yɛlimaŋli dini n-gari m mabihi. Mabihi ti na kuli be Suratu Yusuf ni ka ti karim ti paagi Anabi Yusufu o kisa maa daa'iman di simsi ka di be ti hankali ni karimzum titali n-nyɛ li ka di kisa maa ka di nyɛla fasili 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 n-chana ka di ŋmaari chana fasili kam zaa malila din mali talim shɛli tira di mi niŋdila di wubisirila nira tarbiya n-nyɛ li so ka di piligi ka di nyɛla zahinli ka anabi Yusufu zaŋ piligi o tarbiya ni piligi shɛli polo m-bala nti yi ni ka o ba bihi maa ka bɛ zaŋ jɛlinsi n-shɛbi o ka zaŋ o chaŋ ti yi nti naai mi ba n-zaŋ o labi niŋ kɔbiligi ni. Kɔbiligi maa ni daba ata ka bɛ ti chihi o ka o lee dabili ka bɛ zaŋ o chaŋ ti kɔhi doli ka o ti naala Misira naa yiŋa. Lala yili maa ni o nya kam nimaani ka paɣaba mi niŋ o fitina har n ti ŋma ʒiri pa o ka di ti naari la o laa sarika ni. Mabihi, sarika maa ni Naawuni ni yɛn zaŋ shɛli yihi o nyɛla o zaŋla zahinli n-yihi o. N na mi yɛliya Naawuni ŋɔ ŋuna Kudiratu Jabbaaru naa n-nyɛ o, toori n-nyɛ o. A ni bi tɛhiri yaɣ shɛli zaa ŋun bela ni, ka binshɛɣu kam o ni libiga, di nyɛ tibu ŋuni n-nyɛ tiri libigirili, o yɛn timi libiga. A ni bi tɛhiri ni hope be shɛli polo zaaha hope benimi. Naawuni ni ti a shɛli, lala o ni ti a shɛli maa, o ni tooi zaŋ li tuhi a, o mi ni lahi tooi zaŋ li vooi ka ʒili tiŋa ni a baŋ ni kaman yaɣili kam zaa ŋun nyɛla Naawuni. Ka o ti Annabi Yusufu viɛlim, ka viɛlim maa ka di puli so sarika ni. Ka ti o baŋsim, ka baŋsim maa mi ka di yihi o sarika ni. Kudratu Jabbaaruna, yi bi nya dunia maa. To di zuɣu Naawuni ŋɔ ŋuna Naawuni n-nyɛ o. Din nya a nyɛla ka a zaŋ a maŋ ti Naawuni ni yɛlimaŋli ka nyɛligi m-be Naawuni ni. A naala yɛla maa. Din niŋ ka bɛ nayili maa ni napaɣa maa ni daa ti zaŋ o maŋ dolo niŋdi yɛltɔɣa shɛŋa maa din ti niŋ shɛm ka yɛla maa ti bɛ tiŋ puuni ka di lee yɛla ni ka ti kpɛri zuŋɔ Haji Adam zuŋɔ ku lahi nyɛ karim maa bisimila. بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين Lala n nyɛli assalaamu alayka ya rasul assalatu wassalamu alayka ya rasulallah assalatu wassalamu alayka ya muhammad ibn abdullah assalatu wassalamu alayka ya amin allah assalatu wassalamu alayka ya khayra khalqillah ashhadu annaka rasulallah wa ashhadu annaka قد نصحت لأمتك وجاهدت في سبيل ربك وعبدته حتى آتاك اليقين فجزاك الله يا رسول الله أفضل ما جزى نبيا عن أمته والصلاة والسلام على ابن عمك علي أمير المؤمنين وعلى ابنتك فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين وعلى ولديك الحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة وعلى أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي وهجتك المنتظر المهدي أجل الله تعالى فرجا وسهل الله تعالى مخرجا وجعلنا الله من أنصارهم وأوانهم السلام عليكم يا أهل بيت النبوة وموضع الرسالة ومختلف الملائكة ورحمة الله تعالى وبركاته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد لن يلهج آدم تكما بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه To lala n-nyɛli din daa niŋ nayili maa ni ka na, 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 na paɣa Zulaiha o zaŋ o maŋa m-muɣisi Anabi Yusufu ni o niŋ o zina ka Anabi Yusufu zaɣisi. Yɛla maa bɛ kɔŋko n-daa be yiŋa. Dan ban beni maa ban yɛn mali di lahibali nyɛla Anabi Yusufu maa Zulaiha maa ni ŋun Di shɛhira biliɛɣu maa ni naa maa ni kana ti paai ba maa, amaa nyamiya yɛla maa din ti yiɣi chaŋ shɛm, ka di ti leerila tiŋ puuni zaa paɣaba gbubi li mi yɛra. Kpɛŋŋo hankali shɛli biɛla di puuni. A mini paɣa yino yi ti zabira ni niŋ hankali a bi kpɛ tani di leegi a mini paɣaba zaa zabili bin deeli ka di deei luɣuli kam zaaha o mini Zulaiha yɛltɔɣa n nyɛli ka di ti dii deei tiŋ puuni ka paɣaba zaa dii gbubili wula zuɣu ka di pa dabba n gbubili paɣaba ban biɛla lala maa a kuli zaŋ biɛla zaŋ gbubili maa nyin niŋ hankali din lee zaɣ karili wa qala niswatu fil madinati di saha paɣaba ban be tiŋ puuni ka bi leegi ban yɛra imraatul aziz wee napaɣa Zulaiha turawidu fataha an nafsihi wa zaŋla o maŋa n zaŋ kɔrisi voori anabi Yusufu ka anabi Yusufu zaɣasira an nafsihi ka di nyɛla against ŋun will di pala ŋun bɔrila lala maa ka ŋun paɣa maa mi zaŋdi o maŋ niŋdi kɔrisi niŋdi anabi Yusufu din yɛn niŋ shɛm ka anabi Yusufu n saɣi deegi ka bi niŋ zina ka yɛli wula to a nyɛ lala yɛltɔɣa maa bi gbaai li mi ka di leerila yaan zubu yɛltɔɣa ka bi kuli booni hum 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 ka di diri luɣuli kam zaaha ka ooi napaɣa ni niŋ shɛm aba n kuli gbaali ka di kuli ŋmani kamani ka bi joogisirili n kuli dirili ka di chɛni pam so bi gbubila lala maa hali n tiɛha wee ka shagafaha hubban wee yurilim din nyɛ zaɣ biɛɣu zaa din kuli fooi suhu zaa zaaha n paagi o maa zaŋ dalim yuusi Kamani yurilim hub yurilim din nyɛ kɔrisi dini ka di deegi o suhu har n ti lim o o hankali zaaha dini n paagi Zulaiha maa ka yɛli wula o tinim ban bana paɣaba n yɛri shɛm maa ni ban bana hakikatan ban bana lanaraha fi dalalin mubin ti ni nyɛ o mi ka o bela bɔrigimsim din do polo ni Ŋun lee nyɛ Yusufu ka nyin ti ʒiya niŋdi lala maa? Nyama a zaashee ni a viɛlim ni a ni be shɛm. Bɛ mi na bi nya Yusufu ka yɛri maa oo. Bɛ ni bi nya Yusufu maa ka bɛ naŋgban malisim ka bɛ galind o ka feer o hal ti yɛli ni ban nyab din ŋuna o be bɔrigimsim din do polo ni. To ka ti chɛ maa ka yɛli wula? فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا To lala m-bala falamma sami'at bimakrihinna Zulaiha ni wum bu maakirichi ni pilaani shɛli bɛ ni mali tiŋ puuni kuli mali li yɛri gilindi maa o ni wum lahibali maa ni paagi o arsalat ilayhinna di saha man na paɣa m-bala maa So protocol beni mi ka o sani ka bi chaŋ ti ʒi ba na nam boligu ka o boli ba maa fa arsalat ilayhinna nam boligu n bala maa ka o boli ba ni nam boligu na bom ti yɛn paana wa atat lahunna muttaka'an di saha bo ti yɛn paana maa ka o mali biɛhigu maa din yɛn deei ba ka mali kuɣusi zali ni binwala n pahi n mali mali nimaani din yɛn chɛ ka ŋunkam kana ni baŋ ni kaman o yɛn nam yili ni ka ti shiri kpɛ maa ka mali mali kuɣusi maa zaliba viɛnyɛlinga ka tom bo binwola n tamtam tashirifu ka o niŋ ba shɛm maa o jilima ʒii ka o sɛti zali ba maa ka yɛli wula a nyɛ bɛ bɔŋ kana ti ʒini naagi sokam yi ti ʒini o kuɣu zuɣu ka tom mali binwala bɛ tooni ka o chɛ ka bɛ zaŋ bɛ yino kam zaa n-ti bɛ yino kam zaa ha sua a mi ma binwala ka o ti ba maa din ŋmaari irin apple ni bonbonima a yɛn ŋmaari mi ka o ti ba su bɛ yino kam zaa ka o chɛ ka bɛ ʒini naa ka naan ti ba su ni bɛ yino kam zaa ka bɛ tooi sua ka yɛli wula to di saha o ni ti ba ka bɛ zaa na ʒini ka na ŋmahiri binwala ŋɔ na dira ŋɔ o na bi yɛli ba shɛli ka o naan yi ka chɛ ba O ni yi maa ka naan yɛli ka chaŋ Annabi Yusufu sani ka yɛli, Qaalat ukhruj alayhinna. Yim na bi sani. To kpe ŋɔ n wuhira ni o daa sɔɣila anabi Yusuf. O bi yɛli ni udkhul ilayhinna, kpɛm bi sani. O bi yɛli ni kpɛm bi sani. Yim na bi sani. Yim kpe bi sani. Di gbunni nyɛla o kpɛhi o la shɛli polo ka o sɔɣ o nimaani ka bɛ bi mi ni Yusuf beni. So bɛ ni ti ʒini naagi ka o naan yoogi ka yɛl o yim na bi sani, yim na ukhruj alayhinna, yim na bi sani na ka o yi n-kpɛna. Tɔ! Anabi Yusuf ni kpɛna wula n-niŋ? فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن. To nɛma, o ni ti kuli kpɛna ka bɛ nya o, din nyɛ falamma ra'aynahu, bɛ ni nya o, akbarnahu, ka bɛ tibigi o n-kpuɣ o kaman ya, Oi! Ka bɛ nina bi lahi damda ka di kuli ʒiɛya nyim ŋ-ŋɔ n-yuuni bɔ m-bala, ka bɛ noli yɛya. Ka niŋ wula wa kata'ana aydiyahun, di saha bɛ noya ni yɛn yɛya ka bɛ nina kuli yuuni o ŋ-ŋɔ zuu lala maa ka o kuli ʒiɛya. Ka di dii zaŋ sua maa bɛ ni zaŋdi ŋmaari binwala maa, ka bɛ dii zaŋdi ŋmahiri bɛ nubihi, ka bɛ mi ni bɛ nuhi ka bɛ ŋmaari maa. N kuli ye bɛ noli yuuni Anabi Yusuf ka ŋmahiri bɛ nubihi, ka kuli ŋmaara, ka bɛ mi ni bɛ nuhi ka bɛ ŋmaari maa. Ka yɛli wula? Di saha ka bɛ yɛli, Kai! N Duuma Naawuni, wai! N Duuma Naawuni tiligi ti. A nyɛ lala lahaʒibisi maa ka yɛli wula yaha? O ŋɔ ŋuna ka ninsal m-bala, ka ninsal m-bɔŋɔ, kai ka ninsal m-bɔŋɔ, ka bɔ m-bala? O ŋɔ pala shɛli pahirila malaika ŋun nyɛ jilima lana. Ka malaika kɔŋko, malaikanim maa, bɛ puuni ŋun tom mali jilima ŋuni n-ʒeya ŋɔ. Lala m-paɣibu maa ni bɛ noli yɛmi, Ma bɛ ni daa kuli be tiŋ puuni yɔri viri n-kuli yɛri yɛri a gba na bi nya Anabi Yusufu ka yɛri maa o. So di saha ka o mali ba shili lala maa. M so bi yɛli ya paɣaba ni mali formula shɛli maa bɛ niŋ danger. Ɛhɛn ka o saɣi ba lala maa. Bɛ nya Anabi Yusufu ka bɛ tam bɛ maŋ yɛla ka bahi binwalli din bɛn be bɛ nuhi maa ka gbubi sua maa n-kuli ŋmaari bɛ nuhi ka kuli ŋmaai ka ka noli maa yɛya yuuni kaman kai n Duuma Naawuni. Kai kareesu ka ŋun bɔŋɔ ŋɔ ŋuna ka ninsal n-kuli bala ka ninsal m-bɔŋɔ hakikatan in haza illa malakun karimun o ni bɔŋɔ kai malaika m-bala malaikanim maa puuni ŋun nyɛ jilima lan gba bɔ viɛlim ti be shɛm maa a nyɛ doo Di zuɣu yaa ni ŋun ʒiya m-mi vali hɛn ka o yɛn nyɛ o di kuli chɔki o ŋɔ polo maa o di ku yɛn luhi o mi ka di nyɛla ŋun yi kpe vali maa ni o bi be o ni gbaari shɛm hɛn so bɛ maŋmaŋ nyam banbana bɛ kamina nti kuli nya o ka o yɛn gari bɛ tooni ka di paai ba shɛm ŋɔ amaa o mini Yusufu n-gbɛri yɛl yini Ka o kul ni su o ka kul chɛ ka o ʒiya ka o yuun o, o min o kɔŋko m-beni. A ku baŋ ni o gba nya dahimbu. O gba o nya dahimbu ti yɛli yɛli maa la, di ka soochi. Maa Anabi Yusufu Naawuni wubisibu, o ni nya wubisibu shɛli maa n-chɛ ka o ka lala maakirichi maa bi tooi di o. Di pala di niŋ wula? Di niŋ danger. Di ka soochi. Bɛ ni yul o, bɛ ni nya Anabi Yusufu mabihi kpahimmiya nimaani. Bɛ ni nya Anabi Yusufu, bɔ ka bɛ yɛli? Bɛ yɛlimiya, Hal n Duuma Naawuni bɔ ŋɔ ŋuna ka ninsal m-bala, ka di ku ka tom yɛli ni o nyɛla bo? Malaika ŋun nyɛ bo? Jilimalana. Nimaani maa, ashee bela nimaani. Ashee din tooi niŋ Naawuni ni tooi chɛ ya ka nyɛ ninsala. Ka ninsalinim binnamda nim nya binnamda ka bi nya ka yɛli ni oi o bɔŋɔ ŋuna ka ninsal n bala bi yula ka bi yɛli wai malaika n bala maa to a shiri yɛla nimaani Naawuni yi chɛ ka izini ti bɛni. Din bɔŋɔ maa gba ti yɛli li ka di zaŋ ku bukaata, amaa din chanimi ni izini domin din ŋmanila nikula bɔmpu domin di tooi zaŋ li tumdi tuma pam dabam dabam. So di mali dabiɛm ka a zaŋ li n-zaŋ bahi lala maa, din tooi niŋ ka so ŋun zaŋ li n-di gilindi tumdi barina. Amaa di yi niŋ ʒini nira, bɛ ni o bi yɛn yɛlimi, bɛ ka bɛ ni yɛn yɛli shɛli bini in maa ka bɛ in haza illa malakun karimun. Bɛ namda zaa yi nya bɛ yɛn yɛrila paɣaba maa ni yɛli Annabi Yusufu shɛm maa lala ka bɛ yɛn yɛra. Ti cham ni karim alaji. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه To a nyɛ bɛ di saha din niŋ lala maa ka o yɛli Annabi Yusuf ni o kpɛma o labi kpɛ ka bi yuli yuli ka bi zaa nuu kuli niŋla ʒim ka o yɛli nyɛ yo to din bɔŋɔ maa zuɣu ka yi feeri ma ka galindi ma maa o yɛli yini o kuli garimi ka yi kuli nyɛ yim garibu maa nyam yi nuhi amaa n mini o n gbɛri yili yini n mini o n kuli bɛ yili ŋɔ ka man yɛn yɛlila wula di zuɣu ka o yɛli ka alat ka o yɛli fazalikunna din bɔŋɔ maa zuɣu lumtumda ni fihi ki galindima di ni ki galindima yi nya yaŋa zuŋɔ just minti dibaala nyam yi nuhi a nyɛ o ka yɛli wula ولقد راودته عن نفسه فاستعصم lala n nyɛli di saha ka o naan yɛli ba to yi nyɛ bɛ mani n shiri bo ka zaŋ n maŋa n dolo ni yurili mani n nyɛ ŋun bo ka o zaɣisi fastasama ka bo gulibu ti o maŋa ka zaɣisi amaa mani n nyɛ ŋun kpi o ni ka bɔro against your interest ka ka ŋuni n bɔra mani n bo n yuo hali n ti kpi o ni amaa ka di pala ŋun ni bɔri shɛli n bala ka bo gulibu ti o maŋa n zaɣisi ka yɛli wula yaha ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين to amma n bɔrimi ni n yɛliya ka yi baŋ ŋun de wala in lam yaf'al ma ma amuruhu ŋun de yi bi tum ni bɔri ni o tum shɛli ŋɔ maa la yusjananna ni pɔri Ti ni tooi sarika ni nyama kpɛhiri kpeeni ni valim ti yɛn kpɛhi o la sarika ni kinkansi wala yakuna min asagirin ka di ko ka ti filim o ka o leegi bin bin faliŋ lala ka ti yɛn niŋ ŋun dee yi bi niŋ ni bɔri ni o niŋ shɛli ŋɔ ni yɛn niŋ o shɛm bala maa di sinsi ka yi wumli ka zaŋ yi ka o zaŋ lala maa yɛri ba dama yaa ni iko bɛla o nuuni ka bo mi ni kaman yaa innal quwwata lillahi jami'a yaa kam zaaha di bɛla nagaŋ Naawuni nuuni wallahi kan yɛra ma yaa di bɛla Naawuni nuuni a ti nya ka so mali yaa luɣuli kam zaa izini shɛli ka bi pii shɛli polo yaa zaŋ gbubili o maa o niŋ hankali bɛ ni tooi zaŋ yaa maa yaha n filim o ka di zaŋ yaa shɛli o ni mali maa ka di lahi zaŋ yaa maa n filim o domin ka yaa zaa ka o mali maa yaɣa shɛli yaa ka o mali maa ma bihi bin yɛli lala maa maa nabi Yusufu wum di zaaha ka nyɛ pressure maa ni galisi o zuɣu wula ka o yɛli قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه a nyɛ annabi Yusufu o nyɛ wubisibu Naawuni wubisibu ka o yɛli ni kai n duma asijinu ahabu ilayya mimma yad'unani ilayhi a nyɛ tum biɛɣu shɛli bin booni ma kpɛhiri ni dini maa Sarika kpɛbu n yuli gari din bɔŋɔ maa. Naawuni dabili mi n-bala, o ni yɛli maa di leei aduwa di paliya. Amaa o malila taali? Eh? A nya ti ba shɛli ka ti booni ni akhaful dararain. Chuucha dibaayi yi ti paaga ka di ʒe talahi ni a pii maa, a piirila din bala. Amaa di zaa nyɛla bo? Chuucha. The lesser evil ka a piira. Zaɣ biɛri ayi yi paaga ka di ʒɛya ni shee dee ka a pii zaɣ yini amaa a ku tooi chɛ di zaa. Dini ka a piira? Eh? Eh, akhaf din din na din din niŋ soochi maa ka a yɛn pii. Misali, ashibiti ni ka niri paana ka o mali doro ka bi yɛli a nyɛ dori shɛli din mali a ŋɔ in maa ka di ŋmaagi a gbali bee ka di chɛ a ka a kpi piimi zaɣ yini di din le ma di zaa bi viɛla bee di shɛli viɛlimi to amaa o yɛn piila din so amaa di zaa pala o ni yɛli ni din so maa o bi yɛli ni di viɛlimi di lee sola din bala la a nyɛ ka o bo liɣiri pahi n ti ka bi ŋmaai gbali maa amaa di pala o yɛlimi ni o bɔrila gbali maa ba di lee kamina ti nyɛ kaman din bɔŋɔ maa sola din bala la so lala n kana ti paagi o in maa ka o kpɛ sarika bee ka o tum bun bɔri shɛli maa ka o yɛli ŋuna n doma Naawuni sarika maa n yu sarika gari bun booni ma kulisiri shɛli maa so ka n bɔri ni ti baŋ biɛhigu puuni ti di meekiri mistake tɛhiri yaa ŋun kam kpɛ sarika o nyɛla ninvuɣ biɛli criminal n nyɛ o ayi Naawuni zuɣu shɛba kpɛla sarika maa ni yaa ka di nyɛla bɛ di ba la zualinsi ka zaŋ ba kpɛhi sarika bɛ zaŋ ba mi guli shɛba shɛba zuɣu ka bɛ zaŋ ba n beeli shɛba ka kpɛhi o sarika shɛŋa mi a yɛn naari zaa ŋun Duuma Naawuni o hikima puuni yurilim shɛli o ni mali a maa din yɛn tooi protect a m-bala ka o chɛ ka a kpe sarika maa amaa ka di pala zaɣ biɛɣu n-nyɛ li zaŋ ti a. Lakin a ni nya ninsal maa, a ni nya ka di ŋmani kaman zaɣ biɛɣu n-nyɛ li. Aai, di nyɛla aliheri, ka daa'iman sarika kpɛbu nyɛla zaɣ biɛɣu. Aai, din yɛn kpɛh a daliri shɛli din chɛ ka a kpɛri sarika maa ka a yɛn yuli ka sarika maa kpɛbu maŋmaŋ. Bɔzuɣu ka a kpɛri sarika? A yɛlila Naawuni yɛtɔɣa ka bɛ yɛl a ni ŋunkam yɛli Naawuni yɛtɔɣa bɛ yɛn kpɛh o la sarika, ka a yɛli ka bɛ kpɛh a sarika, a bi baŋ ni jilima ka a nya maa. Amaa nir yi chaŋ ti zu bee o chaŋmi ti niŋ zina bee o kula so ka bi tuhi o sarika nimaani din ŋuna ma o mali taali din dola polo. Ka di chɛ ka n teeri ya 1982 n daa chani Accra ka paagi Kumaha ka daa yoli for ticket loori shɛli irin Nissan Hiace nim ŋɔ ka n nyɛ seat Durova nyaanga single seat ka ʒini n tooi biɛla ka n yi chaŋ n daa chaŋla aliwalla n ti paɣi kom ka ti yɛn paana ka loori pali ka shab pun ʒini n gba ʒi shee maa ka n gbubi tikit bi mii nyɛla niraba anahi n doli taba man mii n ko ka nyɛ musulimi n lahi yi nɔf na maa mi ni n ku mali yɛlimaali nimaani shee Naawuni ka bi ŋari ma ka zaɣisi ka look n tikiti namba n ʒi shee ka others maa yɛli bi tiri n nyɛba ŋun bɔŋɔ bi yino ŋɔ yɛn ye bi tiri ŋɔ zaa yɛn yemi di saha ka durɔba kuli yuli man zaɣ gaŋ ŋɔ ni niriba anahi ŋɔ o ni piila anahi ŋɔ ka chɛ ma ka yɛli ma yaa ni n pahi n suɣuli loori shɛli din paya maa bi tima front seat n yɛn ʒinila tooni ka chɛ ka ban bɔŋɔ chaŋ ka n kuli yuuni li kurum n suhu ni inside n bi niŋ happy to amaa man ka piibu n lahi yɛn ʒinimi hali ka din bɔŋɔ ti yɛn pali ŋɔ ma din kpuɣi zaamani ka n pahi suɣulo by force ka chaŋ ti ʒini ka loori maa yiɣisi chaŋ ka di kuli bɛ ma ŋunyi ŋɔ ka imagine ni di yɛn tooi paai yomyom shɛm After maybe about 1 hour, 2 hours laasabu ka ti gba yiɣisi. Kai! Naawuni yaa, naa n-nyɛ o, Kudiratu Jabbaaruna. Kai! Rahama naa n-nyɛ o. Wallahi, n lɔrila noli ka yɛri ya ŋɔ. Soli ni yaa, ka ti paai lala loori maa ka di nyɛla bɛ nyɛla accident ka lu. Ni ʒi shɛli polo maa m mabihi ŋun ʒi nimaani maa o be ban kpi puuni wallahi tallahi ka niriba diɛhi dansi dabam dabam a nya ka so gbɛɣu kpe ka di wuɣi ka bɛ kuli booni n kuli yɛri yɛri oi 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 ka ti paana n sheegi kuli yuli yuli lala maa. Mani ŋɔ dabiɛm daa gbaai ma gari sokam. N suhu daa saɣimya pam. What? Domin ma ka sawuchi nyini n mini ba sunsuuni ka n dii chaŋ ka chɛ ba maa, mi baa di yɛn darigimi. So di zuɣu ti baŋla taba ka di darigi darigi ka n ti bahi niŋ suɣulo by force maa domin n kani yɛn niŋ shɛm. Ashee nyɛvili ka Naawuni ti ma maa. Yulimiya li o. Naawuni nyɛvili ka o daa ti daligu maa ka o daa ŋoo ma ka chɛ lala balaa'i maa. Ooi! Ni nya lala maa yaa ka n noli kuli niŋ wunyi nyama yaa ka n binshɛɣu kam chenji ka n kuli fo chip lala 82 ka n yɛriya maa di nyɛla time ŋɔ n na understand viɛlya gba di ŋuna lala time maa n daa na bela n na startiri mi ni n gbaari yɛla ka n ti ti kpɛ loori ni ka n kuli fo ka n nina kuli niŋ dry n kuli kuugi wumsim bi mali ma gom bi mali ma domin ya karama n di chaŋ shɛm maa ooi Naawuni di niŋ m mini ya lala ka pahi ti nyɛvili ni alaafee ti kuli ni wumdi li mi di di shihi ti nima yi wumya bɛ o Naawuni pahi m mini ya nyɛvili ni alaafee m mini ya ni ti yuui pam n ŋɔ ni yɛli maa di nyoola shɛba. A nya dunia lala n-nyɛli ni chɛ ka yi la maa, di nyɛla laara, yi gba nya laara. Di zuɣu Naawuni chɛ ka m mabihi maa gba la, ka yi ŋun bɔŋ ŋun ŋuna ti yi chɛ o di so. To ti chɛmi ni karim mabihi. وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين Di saha Anabi Yusuf n yɛri maa o ni yɛli o Duuma Naawuni ni sarika kpɛbu ŋɔ ni o yuli gari tuun biɛɣu shɛli bɛ ni booni kpɛhiri dini maa, o ku saɣi kpe lala tuun biɛɣu maa ni. Di zuɣu sarika maa ni su ka tom yɛli o Duuma Naawuni, Wa illa tasrif anni kaidahun asbu ilayhin wa akun min aljahilin. Wɛ a nyɛ din niŋdi ma n Duuma Naawuni, Bɛ maakirichi biɛɣu ŋɔ ni bɛ pilaani biɛɣu shɛli bɛ ni mali ŋɔ maa, a bi vuui ma ka chɛ li. N vuui li ka chɛ ma yaa, din vuui ma ni sirigi kpe di ni, dama din shihi ma. Di saha wa akun min al-jahilin, di saha ka n leegi jahilnim puuni ban bi mi maa ni. So di zuɣu o suhila o Duuma Naawuni o gul o ka chɛ zaɣ biɛɣu maa, ka yɛli wula? فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن. A nyɛ di o Duuma Naawuni o wumdi o dabili fabila. Fastajaba lahu rabbuhu, di saha ka o Duuma Naawuni ka o deegi o daadua maa. Fasarafa anhu kaidahun, ka o vuugi bɛ maakiriti ni paɣaba maa pilaani biɛri maa ka o vuuli ka chɛ o. Innahu huwa sami'un alim, domin hakikatan ŋun Duuma Naawuni, o Duuma Naawuni, huwa ŋuna as-sami'un, o nyɛla ŋun wumda, al-alimun, ka nyɛla baŋdi ŋun mi. So kam din be a lisaanil haal kaman a ni ʒiya a kuli ʒini ka kuli ʒiya bee a ʒɛmi a bi yaagi a noli a zaa ni a ʒii maa yɛtɔɣa ka di yɛri maa Naawuni nyɛla o wumdi lala yɛtɔɣa maa. A mi yi yaagi a noli yɛli ka o wumdi li, a yɛli Alimu n-nyɛ o ka o mi a ni yɛli shɛli maa. A yɛli o wumda, a mi yi fo ka o mi din be a suhu ni, Alimun bi zaati sudur. So o ni be hal shɛli ka zaŋ yɛla gbubili Naawuni maa, Naawuni maa mi nyɛla Sami'un, a yɛli ka di yi ka o wum, a mi yi fo n-ʒɛya ka o mi din be a suhu ni. Ka Naawuni ka o deegi o suhigu maa. Mabihi, lala n-nyɛli, tarbiya n-nyɛli m-pahiri ti yino kam zaa hankali. A nyɛ musulimi, wallahi, miri ka a tamdi ni Naawuni nyɛri a mi. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. A nya dunia daniya, di kuli nyɛla bin faliŋ ka ti be di ni. Niŋ hankali. Maakirichi kam ka a yɛn niŋda, di yɛn dila nyini. Kam ka ninsal tum, kam ka a yɛn tum. Piima aliheri tum, domin di yi chaŋ ti to di yɛn labila di nyabili na, nyin mi nyɛ nyabili maa. A ni be a nyɛvili ni ka di pil a, a mi be a gballi ni ka di sheeg a zuɣu n-di nyari ba. A ka zobu shee oo! Binshɛɣu ka dunia ni ka nir yɛn niŋ ka di vanish kaman ka di chaŋ ti naagi. Di zuɣu physics baŋsim puuni ilmi fiziya physics baŋsim puuni ti mali law shɛŋa ka di gbubi biɛhigu chana Newton law of motion. Newton ka o yɛliya ni matter can neither be created nor destroyed. A nya ti matter kaman din kuli beni ka a ni tooi nyɛli ka ni tooi shihili ŋɔ, a ku tooi nam li, a mi ku tooi sa, a ku tooi wurim li. A mini li n-kuli yɛn bala. A nya tia yi ʒɛya, a ku tooi niŋ shɛli o, nyin di nyɛla yaa ka a chaŋ ti ŋmahi li ka di kuugi, ka a zaŋ li mali sala, ka zaŋ li duɣi ka di lee booi tampilim, ka nyɔhi yiɣisi ka tulim maa ka di yi. A nya a ni niŋ shɛm ŋɔ maa, nyin ni ka baŋsim zuɣu, ŋun mali di baŋsim ka niŋ li maa, o yɛn boli li mi ka lala binyɛra maa lahi labina nti labi di zaashee. A nya do reverse reaction bala maa, kaman kom din be shɛm ŋɔ ka di nyɛ kom, di mali niŋbu ka a ni niŋ ka di lee ice block, ka a niŋ li a ni tooi tam li kom ni buɣim zuɣu ka di kpeera nti niŋ gbilisigu n-yiɣi kpɛŋ hal nti paai maasim ka di leei ice block ka lahi labina kom yaha. And so binshɛɣu kam din beni tia maa nyin sani ni di lahi kani di be wujuud maa puuni. Dini n-nyɛ a yɛn nyɛla nyɔhi maa ni yi maa di bi bɔrigimi di be biɛhigu puuni. Tulum maa di bi bɔrigi di be biɛhigu puuni. Haske maa ka di be biɛhigu puuni. Din nim maa zaa tampilim maa ka a bo nyin pɔbisirili bɔhi ka bahi ka pɔhim ʒili chaŋ di be biɛhigu puuni. Amaa nyin ŋɔ n-ku tooi laɣisi li labisi na. Nyin mila wurimbu, ninsala m-bala. Nyin mila saɣimbu, amaa din yɛn yaɣi di tooni din ŋuna a bi mi. So di zuɣu ka di yɛli a ni bi mi maa, tummi aliheri kam ka a niŋ din labina a sani. Binshɛɣu bi wurindi o, di zuɣu kaman ŋun bi mi ŋuni n-turi nira, ŋun bi mi ŋuni n-yɛri zaɣ biɛɣu, amaa ŋun mi o bi turi so, o bi yɛri zaɣ biɛɣu. Yi mi din tahili? Din yi zaɣ biɛɣu yi yaa noli ni, din yi ŋɔ maa, nyin din yi so sani ŋɔ, di zaati m-bala, di nyabili m-bala. Din chaŋ ti tɔri so maa, ara din nyɛli zaŋ ti o, di chaŋ ti shihi o kpahi, di yɛn labina ti ʒini din yi shɛli na. So din diya nyɛ ŋun yɛri maa. Ŋun mi lala maa ŋun ku saɣi yɛli lala maa. Di zuɣu di yɛn nyɛla piɛm din yɛn labina ti din nyɛ ŋun yɛri maa. So di zuɣu ka di bi simsi ni ni di yɛri yɛrim. Control a noli ŋɔ. A ni tooi yɛli lala ka di wurim a ibaada a dunia ʒii zaa zaa. Ka a tɛhirila ni a nyɛla musulimi, ashee ni lala niŋbu maa a tuma zaaha wurimya. Mabihi, ti niŋmiya careful ni dunia maa, ka mi ni Naawuni maa ŋuni n-nam dunia maa ka su li. O bi nam li ka bahi li, o nam li mi ka su li. O mi ni niŋ o anabaawa shɛm maa, kaman o mini Anabi Yusufu o ni wubis o shɛm maa, lala Naawuni maa na kul beni, ka wubisibu maa na kul beni. A zaŋ a maŋ ti Naawuni lala maa, o ni wubis a lala maa. Di zuɣu ti kpaŋ ti maŋ baŋ lala maa, ka Naawuni o zo ti nambɔɣu. A nyɛ mu'min, mukhlis, ni Naawuni, ka a dihitabili ni Naawuni ni yɛli maa li. Wallahi binshɛɣu bi dira, din kam kana ti paagi alkhairi n-nyɛli. A pahi suɣulo biɛla din yi polo ka a baŋ li, alheri n-nyɛli. Di chɛ ka n teeri maani so ni biɛhigu puuni n na mi yɛli yɛli ni binshɛɣu kam yi ti kuli niŋ. Ka ka lahabali paagi o ŋun ni yɛn yɛli shɛli nyɛla ni ni alhamdulillahi ti paɣi Naawuni din niŋ ŋɔ sola din di yɛn niŋ binshɛɣu kam o ka muna o mi bɛla o nyɛla na kpambali n nyɛ o bɛ ti ʒini zɔŋ maa ni n diri fiila ka bi yuli yuli ka o ka yoma a nya ka munafiɣilim tiligi ka bɛ o zaɣila ŋun yɛtɔɣa maa yaa o kuli ni yɛrili mi tarimbu ka o kuli ni zaŋli paara dahin shɛli o ni ti yɛlli ka di paai zɔŋ ŋɔ ni din ŋuna ti wuhi ka o baŋ domin di yɛn paagi a mi ka a yaagi a nuhi ayi ŋɔ pa a zuɣu ni ka o yɛra ni alhamdulillahi ni ti paɣi Naawuni ni din niŋ ŋɔ ni din niŋ ŋɔ sola din di yɛn niŋ ka yɛtɔɣa yoli zaa m-bala maa ka bɛ joosiri ka naa ʒiya bɛ bɔrila tuɣiligu ni bɛ tuɣili o mini Naawuni dama bɛ mi ŋun noli ŋɔ din ŋuna kam yi ti kuli niŋ o n yɛli ni alhamdulillahi din niŋ ŋɔ sola din di yɛn niŋ Dahin shɛli ka di kpɛna ka naa maa maŋmaŋ ti nya kaman o ni kabisirimi, o bɔrimi ni o ni cheechi ka o kpuɣi karanti o mali o gaadin o yiŋ maa ni ka o shɛbiri mɔri maa ka ti shɛli beni ka o bɔri ni o yihi yihi di wula shɛŋa ka gbaai wulli o ni kuli che o zaŋmi che o nubili ŋɔ maa ka di ŋmaali ma ninsal n-nyɛ o Talahi yi mi o gba ni yɛn niŋ shɛm, o ni nyɛ ninsal maa ka o chɛhi domin ninsal n-nyɛ o, di mi di kpe pam o ni kuli che kaw ka o chɛhi pam ka gbaai nuu maa ka bɛ guui gili o ka o la ilaha subhanallah oi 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 ai bia nyama chira ti boli zaɣila n-ti o lahabali din paai ti m-bɔŋɔ munaafinchi maa n-tumdi shɛm maa ka di ŋmani bɛ bɔrila naa maa ka bɔri lala niri maa bɛ mi ni o ni yɛli lala ka bɔri ni bɛ tuɣili Ka bɛ guui karikarikari nti zaŋ n bo bini n-niŋ niŋ n-sɔŋ naa ka vulivuli nuu maa ka o na ʒi o zuŋ maa ni ka woligu tiri o. Bia maa mi ni labina o yɛli ba ni o nya zaɣila ka ti o lahibali ka o yɛli ni o yɛli ba o ni pun yɛri shɛm ka bɛ fo. Ka bɔri ni naa wum li, bɛ ni ʒini ti naa ka, Kai nyini, ti di ti ma zaɣila sani, o bi wumla din paai ti maa yaɣɔ. A paag o? Ee, o yɛn paag o. Wula ka o yɛli? O yɛlimi ni Alhamdulillahi ni din niŋ ŋɔ sola din di yɛn niŋ. N yɛli, naa ka o yɛli shɛm maa? Oi, laa ilaaha illallah, oi, ai o bini maa di kpe yɔɣɔ. Nyam din paai ti shɛm, ka ŋun ni yɛn mali shɛli yɛri m-bala. Oi! Ka naa maa bi juug o bahi ka o suhu yiɣisi wee wee bɛ gbaam o kpari n-yeeg o kparigu maa o lahi pa n-kpa m-bala banda dina bɛ kpɛhim o sarika wee ni yuli nya azaaba shɛli ti ni yɛn niŋ o o ni yɛli shɛli ŋɔ biɛri gari nuu ŋɔ ni ŋmaai ŋmaari shɛli ŋɔ ka bɛ zaŋ o niŋ sarika mabihi di chanimi ka dabisili ti paagi ka naa ti yɛri yaa di simsi ka o go n-yi o tɛritiri maa O tiŋgbani tarisi maa n-yi n-chaŋ ti go n-nya dunia biɛla ka labina, ka o yi o ko. O ni yi o ni kpe tarisi shɛŋa maa, ka o ya bɛ bi mi o ŋun nyɛ ŋuni, do so. Ka di niŋ daa cheewa bɛ malila bɛ buɣa di malibu saha m-bala, di mi zaŋdila saamba ka bɛ gbaara ŋ-ŋmari bɛ zuɣu maani buɣili maa, ka bɛ gilindi gbaara ka ti yɛn gbaai bɛ ni gbaai shɛba maa ka bɛ gbaagi o niŋ ti pahi. Tiŋ shɛli wɔbigi nyɛla tiŋ shɛli boo ka bi gbaago n zaŋ o pahi bi mii yi paai duu maa buɣa ni bɛ du shɛli maa di malila dunoya ayi kpɛbu shee ni yibu ka bi yeegi o liiga bi ku yɛn pirigila niri o zaɣam lala maa ka daagi o kpɛhi ka ban gbubi takobi nim maa bɛ duu maa ni ka o kpɛna Ka buɣili maa yɛli ni o je ŋumbɔŋɔ maa ni o bi pali ka daag o bahi, ka bɛ daag o yihi. Ka o labina ka niriba maa lahi gbaag o ka, Oi, nyam wɔɣiri o, nyam o puli ŋɔ. Nir yaa m-be ŋɔ ka, ka, nyam o ni mali kpam shɛm. Ka bɛ lahi labi so na, ka buɣili maa zaɣis o yaha. Ka bɛ naan ti yɛli, To ka ti chɛliya ka ti bɔhi nya wula zuɣu ka ni ŋun bɔrila ŋun pali, ŋumbɔŋɔ maa o bi pali. Ka bɛ yuuna ha, bɛ ni ti yɛn yuli gbaai ya polo, bɛ nyami ka o nubili zaa yi yimi. Ka buɣili maa yɛli ni o nubili shɛli din yi ŋɔ maa zuɣu ŋun bi pali bi je o. O ni kuli ye o liiga yiŋ ka o labi. O ni labi yiŋa, o paɣaba na yim ka bɛ niŋdi o maraaba, maraaba ka o yɛli oi, ka wula m-be a ni? Ka bɛ yɛli ni o be sarika, o yihimi o sarika maa m-bolimi o na. O paana. O ni kuli paana ŋun yɛn oi n zo wula na ka sarika bɛ wula o yɛn paɣi Naawuni din niŋ ŋɔ sola din di yɛn niŋ ka o yɛli oi oi wula na Naawuni dabili n nya oi Naawuni zuɣu yɛlimaŋli ka a yɛli a nyɛ gɔrim shɛli ni goli ni nyɛ nyɛri shɛli maa di yi pa sarika ŋɔ zuɣu n mina n naan goli n mina n di yɛn chaŋli n mi mina yi di chaŋli a naan ku kuna sarika ŋɔ n yiha din niŋ ŋɔ shiri sola din di yɛn niŋ wai a nya n mi nubili ŋɔ maa di di nyɛ ŋun maa ka di ŋmaa ba di pa taali wai n paala paari shɛli ka di nyɛla nubili gaŋ shɛli din ŋmaa ŋɔ dini n chɛ ka nyingoli ŋɔ bi ŋmaai bi naan kuma zaa wula ka o tɔɣisi ba din niŋ maa di zuɣu nyɛ mumini biɛhigu puuni kam yi paaga nyin yɛli ni alhamdulillahi din niŋ ŋɔ di sola din di yɛn niŋ dama Domin dunia din ŋuna lala n-nyɛli Naawuni o yura mi ka nama maa wallahi Naawuni yi bi yura eh o bi yɛn nama so mi ku tooi foosi so a ni beni maa o yura mi so o ni yura maa o yura gari a ni yura maŋ shɛm so a ti nya ka situation shɛli ti paaga yaa teemi kaman o rahama maa galisi a zuɣu Innahu rabbi ahsana maswaya, n Duuma hakikatan o viɛligi n biɛhigu ti ma, ka zaɣ biɛɣu n-nyɛ li n-zaŋ ti a ni na bi baŋ li maa zuɣu. So paɣi Naawuni ni lala maa, a mi yi po o, o ni pahi a. Wala in shakartum la azidannakum. Lala n-nyɛ li, yin deei yi paɣi man Naawuni ni pahi ya. Naawuni o pahi n-ti aliheri m mabihi. Saha maa chaŋya nti niŋ ti kpee shɛb paɣa ni. Din beni nyɛla, ti na kuli be Suuratul Yusuf puuni m mabihi, ti paɣiri na gaŋ Naawuni ni ni'ima ni alkhairi shɛŋa o ni ti ti. O pahi n-ti o ni'ima ni alkhairi ti biɛhigu puuni ti suhiri a n Duuma Naawuni. Sabimi ni'ima ni alkhairi ti ti, ka ti suhiri na gaŋ Naawuni. Ti ni na kuli be Suuratul Yusuf ŋɔ, lala suuri maa di zaashee Kur'aani nyɛla pinaayi. Di zaashee, suuri suurinim maa, di malila bɛ zaashee. Fatiha n-nyɛ 1, Bakara n-nyɛ 2, lala ka di kpuɣi hal ni Birabi Naasi ka di nyɛ kɔbigu ni pinaanahi. Yusifu dini m-pahiri pinaayi di zaashee maa, di nyɛla pinaayi ka lee mali aaya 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 kɔbiga ni piniyini, 111. A zaŋ Bisimilahi Rahmani Rahim din pa di zuɣu maa m-pahi di ni ka di yiɣisi kɔbiga ni pinaayi. M mabihi, lala kɔbiga ni pinaayi maa, amaa ka a ni yuli li, a laɣim li, di tiri a la anahi, 1, 1, 2, 1 plus 1 plus 2, 4 m-bala maa, di yɛn ti a la anahi m mabia. A nya anahi maa, Suuri maa aaya maa plus bisimilahi rahmani rahim maa di yɛn taala kɔbigu ni pinaayi ka a divide li n puli bunahi n divide li by 4 a yɛn nyɛla pishi ni anii yi gbaaya a yɛn nyɛla ala pishi ni anii to gbaamiya li mabihi di niŋ ka paɣa bɛni ka o yɛli muɣisiri nyɛla dɔɣim O giliya ka di wum o, dɔɣim kani. O kuli o mushkila zaa, o fitina zaaha, o wahala zaa nyɛla bo? Dɔɣim. Dini m-muɣisi o. Mabihi, di sabila suura ŋɔ maa, Suuratul Yusuf mali ti laatibu. Di ni sabiri shɛm nyɛla yaa, n-ŋɔ ka di sabira. Pishi aayanima maa, pishinaanii, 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 bunahi. Yi gba ni yɛri maa, tuuli pishinaanii, aya din nyɛ tuuli pishinaanii ka di sabili, ka sabi o yuli ni o ni bɔri shɛli maa. Ka from pishinaanii maa, din paya nyɛla pishinaala awɔi n-zaŋ chaŋ hal so lala ka di yɛn chana. So di piligirimi first pishinaanii maa ka di sabili di mini bisimilahi rahmani rahim maa. A ni naagi nti paai pishinaanii maa ka di sabi paɣa maa yuli. Ka sabi o muraadi maa ma dɔɣim ka o bɔra, ka a lahi chaŋ nti kɔntinu baya asiba o yuli ni o muraadi maa. Aya din pahiri pishi ni awɔi hal nti paagi pihinu ni ayɔbu. Next second pishinaanii maa m-bala, 56, pihinu ni ayɔbu, ka a lahi sabi o yuli ni o muraadi maa. Ka a lahi kpuɣi after a sabi o yuli ni muraadi maa, pihinu ni ayɔpɔin, ka a sabi li hali ti paagi pihinii ni anahi. A ti sabi ti paai pihinii, aaya pihinii ni anahi maa, ka a sabi o yuli ni o muraadi. A sabi lala maa yaha, a naagi ka a lahi kpuɣi pihinii ni anu ka a sabi har nti chaŋ ti naai la last verse maa din nyɛ kɔbiga ni piniyini maa. A sabi li naagi ka a sabi o yuli, paɣa maa yuli ni o muraadi. Di yi niŋ lala maa ka a paɣa wɔligu maa n-zaŋ ti o ka o zaŋ zali. Di yi ti niŋ ka o ti piligi o sɔrilim, di zuɣu ka o yɛn nyu lala, o yɛn nyu li mi biɛɣu pinaanahi. O yɛn nyurila lala wɔligu maa biɛɣu pinaanahi. Yi mi din tahili biɛɣu pinaanahi? Naawuni ni nam ti maa, paɣa malila o wuuni ka mali o shɛɣuni. Season dibaayi ka o mala o wuuni ni o shɛɣu ni di mi yini kam zaa kpuɣirila biɛɣu pinaanahi nahi dini n-nyɛ goli maa so di zuɣu o shɛɣu ni dini m-bala maa biɛɣu pinaanahi o ni ti piligi o sɔrili o shɛɣu ni m-piligi maa so ka o nyu lala waligu maa biɛɣu pinaanahi o ni nyu n-naagi o mini o yidana yi laɣim di ka biɛhiŋ o yɛn kpuɣila puu. Naawuni alikauli n-nyɛ li. M mabihi, di lahaʒibisi ni be shɛli polo nyɛla yaa? Yi nya o ni yuri li maa, o mali piibu dibaayi ka o piigi. O ni tooi piigi ya ka yɛli kaman o bɔrila bidibisi, bidibbila, bipuɣimbila ka o piigi ka yɛli. Ka di ko o bɔrila bigaŋ bee bihi ayi bee bihi ala ka o yɛli. Amaa Naawuni dabili yɛliya yaa, o baŋ piibu. O ni tooi yɛli kaman o bɔri li hal ka dina o yɛlim bihi ayi. O ni chaŋ ti yɛli ni bihi anahi ka o bɔra ka tɛhila di ku niŋ. Bɛ yɛn sheemi na bihi anahi ka o mali o maŋ walisira. Din lee wahala to. Di zuɣu di yɛli ni a yɛn tɛstila Naawuni nti yɛli ni pii ka a bɔra, o ni ti a pii maa. Nimmohi ka n yɛri ya maa, di ka diɛma, wallahi tallahi, di bi feelira. Naawuni alikauli n-nyɛ li. So Naawuni dabili advisiri mi ya. O baŋ piibu, o di chaŋ ti pii din yɛn lee wahala zaŋ ti o. N ti kuli yɛn pii ka bolli pam gu bɛ yɛn tooi li mi ka o lahi mali o maŋ walisiri ŋɔ ma ŋuni m-bo n-ti o maŋa di ku niŋ soochi ti o n Duuma Naawuni o yi pahi n-ti Annabi Rahama Allahumma bi haqi Fatima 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 wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirri al-mustawda fiha أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تدخلنا في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد وأن تخرجنا من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد صلواتك عليه وعليهم اللهم إني أسألك خير ما سألك منه عبادك الصالحون وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك الصالحون اللهم لا تفرق بيننا وبين حبيبك مصطفاك سيدنا محمد وآل بيته طرفة عين أبدا في الدنيا والآخرة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد رمضان.